إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوزه حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله
الخير والسر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والسر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله الخير والسر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمسنا على دين الإسلام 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 يا ذا الجلال والإكرام أمسنا إسلام يا ذا الجلال والإكرام أمسنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤمنين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤمنين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤمنين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لأهله يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لأهله يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لأهله يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله عن أهل بيته الطيبين الطاهرين
وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. البدر سيدنا نبينا شفيع الرسول محمد الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه أزواجه وذريته وآل بيته وعلى سيدنا المهاجرين الله أما الدنيا سوى سلم أقول من أمر إلى الإنسان ومن وجوده وسيدنا وسلم إذا يمكن أن يهدي مرحبا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذي سيدنا استغفر المقدم محمد عليه وآله وسلم وبارك وسلم على وآله وسلم إبراهيم أن الله يريد رجلا كان وقلب الأزواج ورجلا سليم ومن الجن ويجعل عليهم بركة وأسفل وعلى في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أما بعد ساجد السبية أينما كانوا حلت أرواحهم مسارت الذين مخرجا أن الله يريد الجنة وكافر ويسوء بالسنة فيهدنا الجنة وكان الجنة الرحمن والهيب قال المنافقين والدنيا والقرار. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد العباد سيدنا صاحب الراتب قدمي لتقوى ورسل الميلاد وليمسلم البلاد الحبيب عبد الله بن عبد المال بن الحداد أصلي وفروعه ونوره بالجنة وكثير من سوى من السنة ومن المجاهد ويدعو علينا ببركته وأسراره وأنواره وعلومه ونفاته الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين كفروا كافة الله الصالحين وولدينا ومسينا بالدين والنبي علينا وأمة أهل هذه البلدة من أن لا إله إلا الله أجمعين
وإلى أرواح أمة المسلمين وإياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحم ويغفر قلوب المسلمين ويرحم ويسلم مرضاهم ويسلم صمدهم على المنتهى وعلى المنتهى بينهم ويعلو عليكم وإياكم ويسلم عنهم سرارهم ويكفينا وإياهم من شر الفتن والمحن وعدم المتعدد من قريب أو بعيد ومن أسرهم ويمطر أمطارهم ويلقى من أول السلام مريض الله ورسوله لا يدعو علينا فوت والأريفين يحكم لنا بالحسنى وهو رد عنا وجعل في لطف العافية وعلى النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. تقبل الله منكم. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه المؤمنين والمؤمنات خصوصا بهذا الكتاب ولكل صالح ونبي سلفنا صالحنا الأمر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه وفي الدارين آمين. Halaman 188. Yang nomor 4
orang yang tidak tamak akan dunia. Ini masih bab menerangkan tentang siapa-siapa yang patut kita jadikan sahabat. Nah, kemarin sudah yang pertama orang yang berakal, yang kedua orang yang berakhlak mulia, yang ketiga orang yang soleh, yang keempat orang yang tidak tamak akan dunia. Jadi kalau untuk bersahabat dunia dan akhirah, karena sahabat dunia dan akhirah berarti saling mencintai karena Allah, bukan karena selain Allah. Maka yang dipilih untuk sahabat adalah yang keempat, orang yang tidak tamak akan dunia. Dan dunia itu Masya Allah. Maka jangan engkau bersahabat dengan orang yang tamak akan dunia. Bersahabat dengannya adalah racun yang dapat membunuh, karena tabiat seorang itu cepat sekali meniru dan mengikuti tabiat orang lain. Jadi tabiat itu ya watak. Nah, akhirnya karena berteman dengan orang atau bersahabat dengan orang yang tamak akan dunia, cepat menjangkit, menular, meniru tabiat orang yang suka tamak. Tamak ini mengharap aja lawan pemberian orang, mengharap aja, kada pernah berkeinginan untuk memberi, tapi mengharap aja. Tamak akan dunia. Meniru akhirnya kalau kita bersahabat dengan orang tersebut. Dan perangai yang baik cepat sekali berubah menjadi jahat. Bila kita bersahabat dengan orang yang tamak dunia, walaupun tadinya itu baik, akan cepat berubah karena berteman atau bersahabat dengan orang yang tamak. Cepat benar perubahannya. Jadi berubah menjadi jahat. Sekira-kira kita tidak menyadarinya, maka suka sekedudukan dengan orang yang tamak pada dunia akan menambah tamakmu terhadap dunia. Ini tergantung sahabat. Kamu sahabat suka beribadah, otomatis karena sahabat yang senang beribadah, maka sampean akan terbawa mengikuti sahabat yang senang beribadah. Ini kumpulannya apa? Nah, sahabat dekatnya yang sering dihubungi, sering diajak curhat, sering diajak musyawarah sebagainya, itu sahabat itu bilanya orang soleh. Kemarin sudah kita sampaikan di musala bahwasanya orang cuman lewat-lewat saja di depan madrasahnya Syekh Abdul Qadir Jilani dapat syafaat dari Syekh Abdul Qadir Jilani, karena sahabatnya adalah orang soleh. Ya kita nih sedudukan dengan orang yang besar duniawi aja, karena pelan-pelan lepas perangai baiknya yang suka duduk di majelis, yang suka berzikir, lepas karena memburu kepingin kayak sahabat dekatnya yang selalu memburu urusan dunia. Ada salah bang, artinya kita memburu dunia, cuman jangan dikalahkan urusan akhiratnya. Karena ada wala tansana nasibaka minat dunya wabtaghi bima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minat dunya. Kejarlah karunia Allah. Masalah akhirat kita betul-betul kita utamakan, tapi jar Allah walaupun ahli ibadah dan sebagainya, wala tansa nasibaka minad dunya. Jangan kau lupakan, kau hidup di dunia ada bagianmu masalah dunia. Tidak baik orang yang sehari-harinya ibadah, artinya ibadah itu apa? Yang berwiridan aja. Ada pas itu. Nah ini waktunya sembahyang, waktu zikiran ini waktunya sudah kerja lah kasih. Makanya kalau sudah sembahyang subuh
Oh, sudah sembahyang subuh, jangan habis sembahyang subuh tuh tidur lagi, apalagi sembahyang subuh melakukan kerjaan-kerjaan yang tidak manfaat, jangan sampai, karena itu sudah mulai waktunya Allah menciptakan siang itu, bertebaranlah kalian di muka bumi ini untuk mencari fadlnya Allah, keutamaan dari Allah. Bahkan Allah itu senang, Rasulullah itu senang kalau orang itu senang beribadah tapi tangannya kasar. Kenapa? Karena dia pekerja giat, pekerja berat. Nilainya lebih besar di sisi Allah. Sama-sama puasa, umpamanya Senin Kemis, umpamanya. Yang satu santai-santai aja, ada duit pensiun dan apa. Yang satu puasa juga tapi pekerja berat. Maka semakin berat dia menjalankan ibadah, semakin berat juga timbangannya di sisi Allah. Jadi Allah itu senang. Rasulullah senang. Orang-orang yang pekerja berat itu Rasulullah senang. Bahkan pernah Rasulullah itu ketika habis sholat subuh, ada sahabat itu yang keluar duluan. Ada mengikuti wirid panjang-panjang, ada keluar duluan. Lalu setelah jamaah Rasulullah selesai, zikir-zikir selesai, keluar, melihat sahabat yang keluar duluan tadi lewat di depan masjid. Lalu sahabat-sahabat yang lain bergumam, Masya Allah, ya. Jangan apa wirid-wirid dulu apa-apa, ini langsung keluar sekalinya hendak gawi hujan. Bahasa kita, kata Rasulullah, kau jangan meremehkan. Kau duduk di dalam masjid karena engkau sudah ada rezeki di rumahmu, sedangkan dia keluar dari masjid habis sholat fardu, dia mengejar rezeki untuk nafkah keluarganya. Itu tidak kalah pahalanya dengan dudukmu di dalam masjid. Bahkan itu sama dengan jihad fisabilillah. Artinya kita makom kasab. Arti makom kasab ini makom yang rezeki kita memang harus kita jemput. Ayo sebelum subuh sudah ke masjid, habis sembahyang subuh sudah wiridan selesai, nyus langsung usaha apa? Yang warung kalau cepat dibuka, yang apa, yang siap-siapkan apa bacaannya. Jangan sampai kita cuman mengejar akhirat saja, ada pas. Apalagi kita cuman mengejar dunia. Apalagi kita punya sahabat orang-orang yang tamak dengan dunia, maka akan terkikis. Di Kerengpangi itu kalau sudah masuk ke dalam hutan, sekuat-kuat iman seseorang, lama-lama terkikis. Tadinya Jumatan turun, Jumatan di bawah, sekali dua kali turun, tapi melihat tidak ada yang turun ke bawah, semua di hutan terakhirnya lawas ada Jumatan. Habis itu melihat orang ada sembahyang aktif, sembahyang lawas subuhnya tertinggal, lawas zuhurnya tertinggal, asarnya tertinggal, akhirnya tinggal maghribnya aja. Lawas ada sembahyang. Karena bersahabat dengan orang yang tidak menyeimbangkan antara dunia dan akhirat. Tidak baik orang yang melulu akhirat tanpa dunia, apalagi yang cuma dunia saja tanpa akhirat. Maka bila kita mencari sahabat, jangan yang tamak atau rakus tentang harta dunia. Dan sebaliknya, suka sekedudukan dengan orang-orang yang zuhud akan menambah zuhudmu pada dunia. Melihat orang yang ada tapian di dunia ini, artinya orang zuhud itu bukan berarti yang ada mau lawan dunia. Nah, dunia diambilnya, tapi sekedar alat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Pian punya duit, nukar tapeh yang bagus, nukar baju yang bagus, minyak harum, alat beribadah yang bagus, larang-larang, itu sudah zuhud. Kenapa? Karena untuk beribadah. Untuk beribadah ada salah. Jangan terbalik. Kalau untuk yang lain ibadah mewah-mewah, yang untuk beribadah seadanya benar. Nah, itu tidak seimbang, timpangan. Jadi bersahabat dengan orang yang tamak atau rakus akan dunia, cepat sekali tabiat orang tersebut
mengikuti sahabat yang orang tamak lawan dunia. Akhirnya bisa terkikis, orang baik bisa menjadi jahat. Sebaliknya, bila kita berteman dengan orang yang zuhud, teman dengan orang yang zuhud, ada tapinya asal sehari tawa menjaga ibadahnya. Makanya seandainya kita ini disuruh milih, ada kerjaan yang kayaknya ini lahan basah umpamanya, tapi kalau kita masuki lahan basah itu, kalau kita tidak kuat keimanan kita, terus kita akhirnya tenggelam di lahan itu dan tertinggalkan ibadah, maka tinggalkanlah lahan yang sebasah apapun. Tapi lahan itu seandainya kita mampu mengendalikannya, masuk ke situ, tapi tetap kita beribadah, tetap istiqomah, tidak jadi apa-apa masuk ke lahan itu. Sama ada tawaran mana? Sampai maulah saya kerjaan ini, tapi kalau Jumat tidak bisa Jumatan, bayarnya berapapun, sekalinya kadang kalau Jumatan, nah ya, tinggalkan aja, ada berkahnya. Sebanyak apa gajinya kayak apa, akhirnya ada berkahnya. Berkah itu apa? Ziyadatul khair ba'dal khair. Yang dapat sehari umpamanya 100.000, mampu pian menyisihkan sedikit daripada keperluan, apalagi mampu pian masukkan ke celengan masjid, walaupun kada saben hari setiap Jumat barang 10.000, itu namanya barokah. Hasil yang sehari umpamanya 1 juta, karena merasa apa pemasukan banyak, akhirnya keperluannya tambah banyak, jangan hendak memasukkan ke dalam celengan. Nah, karena keperluannya tambah banyak, merasa kurang 1 juta sehari, itu namanya rezeki yang tidak barokah. Nah, itu yang tidak barokah. Jadi yang barokah itu yang mampu, 1 untuk mencukupi keluarganya, 2 untuk dirinya untuk di akhirat, 3 untuk agama Allah. Nah, ya yang sering kita sampaikan, nah prinsip dulu sekumpul ya, dapat 100.000 30 pesan orang. Kita nih dapat mengambil duit 10.000 3.000 itu punya orang. Kalau kita 7.000 aja. Ya mun 10.000, kalau 100.000 dana lagi 30 pesan orang. Iman 100.000 mun sejuta 300, masa himpal mana? 10 juta 3 juta, nah semakin berat. Tapi semakin kaya itu semakin kada berkurang hartanya, semakin kada berkurang, semakin diberkahi terus oleh Allah. Jadi yang apa namanya, yang barokah itu seperti itu. Kada awak apa banyak kita sedikit nah, yang ada tuh. Kita banyak hendak menukarkan lampu masjid, nah kebanyakan. Ya seminggu sekali sejak Jumat aja 5.000 kah? Berarti sebulan 20.000 nyumbang juga di lampu masjid. Nah, dilanggar tuh, alhamdulillah ada aja. Karena yang betul-betul barokah tuh nih. Apalagi nukarakan aqua, itu jangan dianggap sepele. Jadi sedekah itu ibadah yang cepat dibalas oleh Allah, dunia dan akhirat, dirasakan betul-betul itu. Terutama sedekah minuman dan makanan, itu yang paling cepat Allah membalasnya, itu paling cepat. Terutama pas orang lagi haus atau orang lagi lapar, kita memberikan itu luar biasa. Itu sangat dicintai oleh Rasulullah SAW. Kita lanjutkan yang kelima, orang yaitu yang kita jadikan sahabat adalah orang yang benar. Benar itu jujur. Jujur itu sitik. Sitik ini kita sampaikan kemarin, ketika Rasulullah ada dalam goa bersama Abu Bakar, tiba-tiba gempa berguncang, goanya ini berguncang sangat dahsyat,
Sehingga Abu Bakar ini sangat khawatir jangan-jangan ini dinding-dinding rentak atap-atapnya apa itu namanya gua runtuh. Lalu cara Abu Bakar, ya Rasul, pian berdoa lawan Allah, minta supaya kita selamat. Ujar Rasulullah, ini dinding gua ditapang. Wahai gua, tidaklah engkau tahu bahwa di dalam gua ini ada seorang sahabat yang sangat sidik. Diamlah kau gua. Langsung guncangannya reda, berhenti seketika. Kenapa? Rasulullah menyebut sidiknya Abu Bakar. Jadi orang benar, orang sidik itu luar biasa. Makanya kalau ada orang azan sholat subuh, as-salatu khairun minan naum, apa jawabannya? Sodakta wa barirta wa ana dzalika minas syahidin. Sodakta, benar yang kau katakan bahwa sholat itu lebih baik daripada tidur. Sodakta berarti orang yang mampu bangun subuh. Cirinya orang itu mampu bangun subuh, sembahyang berjamaah, pergi ke masjid. Salah satu ciri orang itu punya sifat sidik. Berat apalagi capek-capek seharian kada istirahat, seharian kada tidur. Dengar aja salat khairum minan naum, berat. Itulah kita memang di dunia ini bagi orang Islam memang bersakit-sakit di dunia. Ditahani nafsu makan dibatasi, nafsu guringan dibatasi nanti kalau sudah kita wafat baru yang sakit hilang sakitnya, yang melarat ada lagi melarat, yang sugih ada sugih lagi, yang apa sudah dada selamat tinggal apa yang kita tanam ketika kita masih hidup di dunia. Ayo sama-sama kita menanam kebaikan, maka kita akan menuai kebaikan itu. Kada harus jadi orang yang penting, ada. Kalau bang harus jadi ketua ini, jadi pengurus ini, jadi ini ada. Jadi makmum gini, memakmurkan masjid, jadi makmum sembahyang di masjid, niatnya memakmurkan masjid karena itu perintah Allah. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Sesungguhnya orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Ada harus jadi imamnya, harus jadi pengurusnya, yang datang ke masjid berjamaah. Si ini nah, orangnya ini jangan 5 waktu kayak ini aja orangnya, masya Allah, luar biasa. Maka jangan engkau bersahabat dengan orang yang pendusta. Barangkali ia akan menipu engkau karena ia laksana fata morgana yang seakan-akan mendekatkan yang jauh, menjauhkan yang dekat. Hati-hati orang kalau sudah pendusta bekawan, kita dikeramputinya, diakalinya, diculasinya, kalau sudah pendusta. Makanya dalam Al-Quran kalimat khoba itu 8 dalam Al-Quran itu khoba itu artinya binasa atau rugi dan celaka. Termasuk dalam Al-Quran itu ada waqad khoba maniftara, waqad khoba man dassaha, waqad khoba man hamala zulman. Banyak khoba. Nah, di antara khoba itu ada waqad khoba maniftara, betul-betul celaka, binasa orang-orang pendusta agama. Pendusta. Makanya kita sampaikan Imam Bukhari pernah mendatangi seorang perawi. Jadi Imam Bukhari ini jadi keramat kitabnya 6.000 hadis
6.000 hadis itu semuanya ketika dapat sanad dari perawi, Imam Bukhari itu langsung mandi, habis mandi sholat 2 rakaat baru menulis hadis. Makanya diakui dunia hadis Sahih Bukhari tidak diragukan. Pernah Imam Bukhari mendatangi orang jauh ke Baghdad sana. Sekali didatangi orang yang perawi hadis tadi mengeluarkan kuda dengan membawa satu wadah. Ternyata wadah tadi kosong. Bahasa kita kayak kita ngerambuti ayam atau ngerambuti membawa kucing. Padahal tangan kita ada iwaknya. Ini mengeluarkan kuda membawa baskom. Nah, ternyata baskomnya kosong. Keluar bahasa kita. Dengan baskom kosong, Imam Bukhari melihat, Pak, sampean kenapa? Ini saya lagi mengeluarkan kuda ini. Saya tipu-tipu pakai baskom kosong supaya dia mau keluar. Oh iya Pak, terima kasih informasinya. Mohon pamit. Ada jadi mengambil sanad daripada orang yang menipu kuda. Dari Imam Bukhari, kuda jadi prambutik, apalagi manusia. Nah ini bisa hadisnya bisa dhaif. Ini berarti sanadnya kada sahih, ada jadi dibuat sidin ke dalam kitab Sahih Bukhari karena perawinya ketahuan mendustai kuda. Nah, saking seperti itu, makanya tidak akan sukses, tidak akan terhormat dan mulia di dunia ini kalau orang itu pendusta. Ya pandir aja, kada tahu dusta aja sekalinya. Nah, sehari kada dusta sakit parut. Ada manusia kayak itu. Masya Allah. Hati-hati. Maka itu yang menghalangi keluarnya roh itu sakit. Pendusta. Maka jangan bersahabat dengan pendusta. Barangkali ia akan menipu engkau saja. Sekali itu kan percaya lagi Imam Bukhari itu. Makanya kitabnya Imam Sahih Bukhari itu paling kada kita walaupun kada bisa membaca, berisi di rumah untuk barokahnya, karena itu kitab itu ditulis Imam Bukhari dalam keadaan suci, habis mandi, habis sholat, keluar dari mulut yang suci, yaitu mulut mulianya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi. Makanya kalau orang ada membaca hadis, seperti Sayyid Alawi Al-Maliki, Sayyid Alawi Al-Maliki yang bungas orang yang berjabis itu, beliau kalau ada orang tanya tentang hadis, ajudannya ditanya, ada keperluan apa tamu saya? Ujar ajudannya, itu tamu sampean mau bertanya tentang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyid Ali Al-Maliki masuk ke dalam rumah, mandi dulu, wudu dulu, pakai baju, pakai imamah, pakai surban, pakai jubah, berminyak harum, bersiwak, baru maju menghadapi tamunya. Kenapa? Karena yang ditanyakan adalah soal hadis. Makanya cirinya orang muhaddisun, cirinya orang itu ahli hadis, surbannya hijau. Surban itu ahli hadis. Kita kada wani pakai surban itu bukan ahlinya. Ahli habaib sah, ahli hadis surbannya. Jadi yang lihat yang habaib kalau surban hijau itu jangan disangka surban itu cuman lambang aja, tidak. Itu memang ibarat orang kuliah itu sudah diwisuda, hadisnya hafal sekian, surbannya ini kayak orang silat. Kalau hanya pertama sabuknya putih, nah kayak gitu, kena naik jadi hitam macam-macam. Nah itu tingkatan-tingkatan. Ada orang kayak guru guru Rinjani, ada pernah kelihatan sih yang pakai jubah mewah kan? Ada anak pakai baju batik biasa. Nah, kalau ini sudah terbiasa pakai jubah, ini mulai di pesantren dulu pakai ini kopiah kanan, mau ambil sunnahnya aja, Tapi ini bukan terjadi masalah, tapi yang dicoba Habib itu memang ada ijazahnya, ada tingkatan ilmunya. Kalau ahli fikih ini, ahli tasawuf ini, ahli hadis ini, habaib ini, surban ada maknanya. Nah, kita menurut tahu, bisa nggak orang ini ahli hadis, sekali ditanya, tahu habis apa. Maka
kita kembali. Makanya kitab Sahih Bukhari itu berkeramat. Dulu kalau di kampung-kampung dulu bilanya ada sering kebakaran apa, itu mengelilingi kampung sambil membawa kitab Sahih Bukhari sambil membaca burdah. Itu setiap tahun tuh. Bila sudah mulai musim kemarau, sudah yang punya Sahih Bukhari dibawa keluar, disergap sini sambil keliling kampung sambil baca Maulaya shalli wa sallim daiman. Itu keliling kampung mengambil barokah daripada turunnya rahmat, berkah di situ ada alamnya Rasulullah. Hadis yang sahih dimuat dalam hadis Bukhari Muslim. Paling ada di sini di rumah. Maka inilah 5 syarat yang perlu engkau cari di dalam memilih sahabat. Barangkali susah engkau mendapatkan orang yang memiliki kesemua sifat-sifat ini, walaupun pada orang yang duduk mengaji di musola-musola atau duduk beribadah di dalam masjid. Oleh itu tiada jalan bagimu kecuali engkau memilih satu di antara 2 jalan ini. Artinya apa? Pertama, beruzlah. Kalau kita memang sulit mencari yang tadi yang benar, yang ada tomak, yang berakal, yang soleh, yang jujur, sulit mencari yang kayak itu, maka jalannya pertama beruzlah, yaitu mengasingkan diri dari orang banyak, karena disitulah letaknya keselamatan. Ya paling kadang uzlah kita itu, kita kadang mampu uzlah langsung ke hutan, sorangan, ada mampu. Maka uzlah kita minimal dikurangi keluar beraramian, dikurangi berjalan kalau tidak ada faidahnya. Kalau memang ada urusan perlu, urusan bisnis, urusan kerjaan, urusan mengurus apa dan sebagainya untuk nafkah dan sebagainya, silahkan. Tapi minimal kalau memang ada kepentingan, mengurangi keluar untuk berhura-hura atau beramai-ramai. Itu uzlah orang kita awam. Aku nih bila keluar pasti maksiat kada tahan. Ayo aja guring aja jam-jam 9 jam 10 guring. Bangun jam 3:30 bangun. Uzlah tuh. Guring kian yang kayak itu juga. Masuk kamar niatnya menjauhi maksiat karena memang diri ini doa. Bila keluar mata jelalatan, bila keluar untung nyambati orang, maka tidurmu di waktu itu dihitung uzlah, berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Biar menghitung ada cacak lewat itu, mulai cacak ada maksiat kita. Yang keluar itu belum tentu lagi. Karena kadang-kadang banyak dosanya daripada pahala. Yang kedua apa? Jadi pertama beruzlah, yaitu mengasingkan diri dari orang banyak, karena disitulah letak keselamatanmu. Yang kedua, bergaul dengan orang banyak mengikut kedudukan mereka masing-masing yang berdasarkan kepada 3 bahagian. 1, saudaramu untuk akhiratmu, maka janganlah engkau perhatikan padanya kecuali hanya hal agama. Jadi saudara untuk akhirat. Kalau kita nih ada mampu memilih kawan yang 1 diutamakan saudara untuk akhirat, maka janganlah engkau perhatikan padanya kecuali hanya hal agama saja. Karena ini untuk akhirat. Hal-hal yang untuk agama, bagi ini saudara akhirat, hal ini agama kayak apa? Ada kebaikannya berkumpul dengan ini agamanya, kalau dituruti kada selamat kita kada agamanya, atau kada semakin buruk atau semakin baik ya. Hanya kalau sahabat itu membawa Isya sudah jam 7. Nah itu artinya utamakan kalau kita tidak mampu berteman yang mana-mana, tapi urusan akhirat menjadikan jangan engkau perhatikan padanya kecuali hanya hal-hal akhirat saja. Ini selamat kita sudah. Anda urusan dalam bisnis lainnya kita kada ada modal. Nah, pamannya lah. Anda urusan ini kita kada sanggup. Tapi ini ada kebaikannya dalam agama. Apa raki? Tanyai tentang apa? Ikuti tentang agamanya yang baik pada diri seseorang itu. Nah, wallahu a'lam bishawab. Nah, ini sudah jam 7.
Mudah-mudahan kita semuanya dalam keadaan sehat zahir dan batin, dalam taat beribadah kepada Allah sampai kita akhir hayat kita mengtawa, kita diambil oleh Allah dalam keadaan taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa ij'al jam'an maghfura wa ij'al jam'an mubaraka. Tafarraqna masuma alimna bima yanfa'una wa 'allamtana wa 'allamna khalisatan liwajhika wa lana bika bi khairin ajma'in. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.